Nyob zoo na, tsoom phooj ywg na, hmo no Kib cov ntses noj na, cov no ces Kib nqhis li ces tso rau uas cov roj na, cov roj tsis tau kub, ces tos kom cov roj kub li, ces mam tso rau na, ces nqhis ces pob txha tej uas cia li noj xwb na, pob txha tej nkig tas na. Ces qhov ntawm no ces hais qej, taub dub, kua txob, uas thiab uas tsis muaj cov me nus suav ntawd na. Ces qhov no nyob rau hauv no tsis tshua muaj, hauv nroog loj thiaj muaj cov me nus suav uas ntawd, ces tsis muaj me nus suav ces cia do no noj xwb ces yeej qab kawg thiab. Muab rau laum roj nkig noj na. No ces rau roj kom ntau tsawv na, rau roj kom ntau tsawv ces ib nkig no qab kawg nkaus no. Ntses dej, ntses hav dej na, mus yuav tom tab laj los ib lus yog 25 na, kim kawg nkaus cov ntses hav dej no. Thaum tso laum roj npau npau kub kub li no ces tos kom cov ntses nkig na. Ces nyob ntawm nej lub yias uas yias nyias thiab yias tuab ntawd na, yog yias nyias lub no ces nej rauv taws tso tas tham das kom txig xwb. Ua hauv lauj kaub fais mas xab npais dhau na, tsis sov na. Yog tias tsaus ntuj no ces sawv daws siv coob ces tsis ua hauv uas tsis siv lub fais yog mus kib na. Ces siv fais ces fais tej tuag ces tsis siv, rau taws xob, rau taws fais ntawd coj los kib. Ces rau cub no ces cov no ua rau qab dhau uas cov rau taws xob ntawd. Kib cov ntses na, ces nej txhob do na, ces thaum uas siav ces thiaj li kib tau cov ntses zoo nkauj na. Yog nej do ces cov ntses tawg tag ces ua rau cov ntses paim tag, tum tag ces tsis zoo nkauj, ces noj tsis tshua qab. Ces nej tso twj ywm li no, nej thaum nej ntxeev ces nej maj mam ntxeev xwb, yog muab rawg los yog muab rab diav kom loj tsawv coj los ntxeev ces thiaj qha na. Nkig no ces ntaus tau los cia ntag na. Nkig li no ces qab heev ntag na. No ua tau dub thiab ua txom nyem qhiav los rau qhiav rau na. Tab sis tus niam tsev ces kib no nws tsis tshua nyiam qhiav kib no, tab sis hauv xyaw zaub xyaw ub xyaw no ces nyiam kawg nkaus na. No ob lub qe taub no, cov qe taub ua cas no? Noj haus qab ntsev xwb na. Yog tias noj roj lawm ces tsis xav noj roj, noj roj ces ua rau yus lub muaj mob thiab na. Noj roj ntau ces muaj mob heev na. Taub, taub qab ntsev, haus qab ntsev noj. Yog tias noj roj lawm ces noj roj ntau ces yuav ua tsis zoo rau yus lub cev thiab na. Muaj mob, ua rau muaj phais mas rau hauv yus lub uas nrog cev, tej siab tej ntsws muaj phais mas ces ntev ntev tuaj ces ua rau muaj mob. Yog rau muaj mob ces yus kho tsis tau na, ces yuav tau phais xwb. Ces noj qab ntsev thiab. Hauv lub lauj kaub no ces yuav hau cov taub na. Qab ntsev no ces nej rau uas qhiav, taub dub thiab kua txob, qej na, ces tsis ceeb heev ces cov qhiav na. Ces noj li no thiaj tsis tshua muaj mob na. Yog nej twg noj noj roj, pluas twg los roj, pluas twg los roj xwb ces ua rau muaj mob ntawd na. Ces cov taub uas yuav hau qab ntsev los yog cov no.